Terus Pak RT, itu jurik serem banget. Tanyain itu si Boyor sama si Bagol, dia juga pada ngeliat. Gua jadi sakit begini. Udah, ntar gue tanya sama si Boyor sama si Bagol. Udah nggak apa yang lo omongin. Woi, pergi lu! Bel, lu ngapa, Bel? Pergi! Lu ngapa lu? Bel, wah. Udah jampe-jampe nih bocah nih.